قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Эфирехь ю «Мухьаммад» аьлла йолу рогӀера передача. Вай студи хьаша ву тахана Гуьмсера коьртачу маьждиган имам, вайна массарна а вевзаш волу Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Яханчу передачехь вайшимма дийцира къурайшаша Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цуьнан асхьабашна паргӀато хилла шайна хиъча, оцу Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, го тамбала болабелча, царна дуьхьало еш, Бану ХӀашим горана, Бану МутӀалиб горана а дуьхьал цара бина болуш болу барт а, цаьрга я зуда йохуьйтур яц, я церниг схьа а ялор яц, я цаьрца цхьана а агӀор йохка-эцар лелор яц вай аьлла, вайшимма билгалдаьккхира, цара и дина хилар Делан элчанна гона социальный, экономический агӀонгахьара ницкъ бархьама. Иштта хьахийра вайшимма Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, балхах кхаьрдаш, цунна цатемаш беш хилла болчеран хьокъехь лекхий сийлахь волчу АллахӀера аяташ диссар, царна хин йолу жоьжахати, цу чохь царна хин долу Ӏазап дуьйцуш. Ткъа цигахь хан чекхваьлла висира вайшиъ, хӀинца кхидӀа дуьйцур ду-кх ахь, дош ду-кх хьоьга. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иштта вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъарлонаш еш, цуьнан динна новкъарлонаш еш, цо беана болчу Делан кхайкхаман новкъарлонаш еш болчу нехан хьокъехь дуьйцуш охьавогӀуш вара вайша, иштта Ахнас ибн Шарикъ бохуш волчунна тӀекхаьчна. Иза Бану Захратца чӀагӀо йина а волуш, шен къомалахь наха шега ла а дугӀуш, сийлахь волчерах хилла и Ахнас. Иза вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна бала беш стаг хилла, даиманна пайхамарна новкъарло еш стаг хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала цуьнан хьокъехь доссийна. بسم الله الرحمن الرحيم. Сурат Ал-Къалам чохь доссийна-кх Дала: «ولا تطع كل حلاف مهين». ТӀех дукха дуйнаш а бууш, сийсаз волчун муьтӀахь ма хилалахь. «هماز مشاء بنميم». ГӀийбат деш, бӀаьрг эшарца, матта эшарца, мотт-эладица лелаш волчунца, нехан юкъ йохо гӀерташ лелаш хилла волчунца, иштта амал йолуш стаг и хилла дела. «مناع للخير», диканиг ву дугӀу детташ волуш, дугӀу детташ волу, и къобал ца деш волу стагана муьтӀахь ма хилалахь. «معتد», Делан дозанаш хедош волу, «أثيم», къа деш хилла волу, «عتل», Далла куро йина хилла волуш волу, «بعد ذلك زنيم», и ша дерриге а вон хӀума шега долуш волуш, цул тӀаьхьа ша воцуш волчу тайпана нехан ву ша аьлла, цаьрга вуьллуш хилла волу аьлла. Дала къотӀалгӀа вина ву аьлла, иштта нисса дӀа цӀе ца тиллина, хӀунда аьлча Дала цхьаллиг цхьана меттехь Къуръан чохь, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь шариӀатца вайна тайпа сийсаздоккхуш, тега цӀий сийсаздоккхуш, бехк буьллуш, нисса хьан дуьхьал олуш дац, Дала магийна дац иза. Цундела Дала нийса маьӀнинга ца олуш, лачкъа маьӀнинга, оцу тайпана вац иза, цаьрга виллина, цара шай ву аьлла, кхайкхош хилла волу таг ву иза, цул тӀаьхьа иза а ду цуьнгахь аьлла, гӀехьа цуьнца куц довзийтина Дала, хӀунда тхан таг ву олий, цӀе йоккхуш ву аьлла. Амма и бохург хӀун ду, нисса дуьхьал цуьнан цӀийна, цуьнан тайпанна сакхтта бехк Дала гучу ца баккхархьама, иза вайна масал хилийта, и нийса доцу дела, Дала цуьнан куц довзуьйтуш, заним ву аьлла, аьлча, оцу къомах лоруш ву иза аьлла. Амма къотӀалгӀа вина ву ца аьлла, цӀена цӀий дац ца аьлла, хӀунда аьлча вай и ала шариӀатехь вайна бакъо ца елла Дала, Дела цхьа шен шарӀций тега, тайпа, цуьнан цӀий бехке беш, деш, сакхт деш воцу дела. Ас шайн хьехамашкахь билгалдаккхар хийлаза, Делан элчано шена цхьа цатам хилча цхьана асхьабегара, цуьнан цӀе ца йоккхуш, ва нах, и нах и хӀума хӀунда до те олий иштта. Юкъара иштта олуш ду, тега юьхьӀаьржа хӀоттор шариӀатца нийса дац, хӀунда аьлча олуш ду-кх, нахана юкъахь дина хьехар таг юьхьӀаьржа хӀоттор ду олий. Нагахь санна хьо хьехар дан лууш велахь, юьстах а ваьккхина де дела, иштта цӀена хӀума ду-кх шариӀат. Дала иштта и цуьнан цӀена тайпа доцчунехьа, тӀаккха цӀий цӀена доцчунехьа, и къотӀалгӀа вина волчунехьа делахь, Дала и цуьнан цӀе иштта ца яьккхинарх, шен наха шех лоруш хилла ву хьуна и цул тӀаьхьа аьлла, ас тайпано шен лоруш ву иза Бану Захрат ша Сакъаф тайпано аьлла, Сакъиф тайпано. Иштта цуьнан хьокъехь Дала и цуьнан сакхтиш, бехкиш, цуьнан куц гучудаьккхина-кх и вовзийта. Иштта вай даиманна вуьйцуш хьавогӀуш ву Валид ибн МугӀира. Цо, МугӀирата кӀант Валид, шега бало новкъарло, шега яло новкъарло, шега балуш болу цатам цхьа а болх битина бац оцу стага, къурайшах ву иза. Цо аьлла: «أينزل على محمد وأترك وأنا كبير قريش وسيدها». Ма тамашийна болх бу-кх. Мухьаммадан тӀе аяташ дуьсу, со Ӏадвуьту, со къурайшийн элий, церах воккха верг, тоьлуш верг со хилча, цунна тӀе хӀунда дуьсу те, суна тӀе хӀунда ца дуьсу те аьлла, кхардам бина цо. ويترك أبو مسعود عمرو بن عمير الثقفي، سيد ثقيف, Сакъиф тайпан эла хилла волу Абу МасӀуд Ӏамр, иза Ӏадвуьту, ونحن عظيما القريتين, оцу шина юьртахь уггар тоьлла шиъ эла тхойший волуш, уггар лераме тхойший, тхойшинна тӀе хӀунда ца досту те оццул сийлахь волу Мухьаммад юккъера хьалаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе хӀунда досту те аьлла. فأنزل الله تعالى فيه, тӀаккха Дала цу хьокъехь аьлла: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل. Делахь хӀара Къуръан ма доссийна делира-кх хьанна-хьанна тӀе. Дала, من القريتين, иза пайхамар Мухьаммадан тӀе а ца доссош, عظيم, оцу шина юьртахь, Макках, Сакъиф тайпа Ӏаш долчу оцу шина юьртах, тоьлуш хилла волу, веза хилла волу къонахчунна тӀедоссийнехьара и Къуръан, тӀаккха-м къобалдийр дара оха. Юккъера хьалаьцна Мухьаммадан тӀе хӀунда досто те? Элира цара, боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха боху Дала: «أهم يقسمون رحمة ربك». И хьан Делан къинхетам боькъуш берш уьш бу те? Муьлхха элча ван веза, муьлхарг сийлахь ван веза, хьанна тӀе Къуръан доссо хууш. «نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا». Дуьненан дахарехь церан бахам царна юкъахь бекъна оха, боху Дала. «ورفعنا بعضهم فوق بعض». Дуьнен чохь вовшийн цхьаъ вукхул тола а во оха. ТӀаккха шаьш шиъ а дуьненан дахарций, даржаций, наха лоруш хиларций, Далла гергахь шаьш шиъ сийлахь ву моьттуш ву уьш. «يتخذ بعضهم بعضا سخريا», вовшийн, «ليتخذ بعضهم بعضا سخريا», кхардам беш, вехаш волчу гӀийланиг хьийзо, тӀаккха аьтто боцуш волниг аьтто боцчух ца ваша, иштта юханехьа кхечу агӀор и хьал хуьйцуш тайп-тайпана хуьлу и хьал дуьнен чохь. «ورحمة ربك خير مما يجمعون». Амма Делан къинхетам цара гулдеш хилла долчу дуьненал а гӀоле бу хьуна, дика бу хьуна, элча вина вахийтинарг хьо ву, Дела дика хууш ву, хьанна тӀедоссо деза Къуръан. Юха Убай, тӀаккха бин Халаф кӀант Убай а, тӀаккха Ӏукъбат, Аби МуӀайт кӀант. Иша чӀогӀа вовшийн дог цӀена ши доттагӀа хилла. ТӀаккха шаьш шина юкъаметтиг дика йолуш. Цхьана дийнахь Ӏукъбата пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар волчу а вахана, охьа а хиъна, цуьнан мажлисехь цуьнгара ладоьгӀуш Ӏаш хилла. ТӀаккха и цуьнга ладоьгӀуш Ӏийний, цуьнан доттагӀчунна Убайна дӀахезна-кх, ши доттагӀа ву, дог цӀена йолуш, вовшийн юкъа дика йолуш. Иштта и шен хьаша Ӏукъбат волчу а веана, цо аьлла: «Хьо Мухьаммадца охьахийша ву, цуьнгара Къуръан, цуьнан тӀедуьсуш долчуьнга ладоьгӀуш ву аьлла ма хезна суна. وجهي من وجهك حرام أن أكلمك, нагахь санна хьо цуьнца охьа а хиъна, цуьнгара ахь ладоьгӀу, цуьнан юьхь дуьхьал ахь юха тӀеваханчарна шеташ ца тухуш, туй ца тухуш, хьо хьавагӀахь, сан юьхь хьан юьхьана вистхила хьарам ма ю, вовшийн вистхир ма вац вайшиъ, вайшинна юкъа йолу меттиг йоьхна ма ю», аьлла. Элира боху оцу Убайс. ففعل ذلك عدو الله عقبة بن أبي معيط. ТӀаккха Ӏукъбатца вахана и Делан мостагӀчо и болх бина. ТӀаккха Дала Къуръан доссийна-кх, хӀунда аьлча шен доттагӀчунна юьхь я, тӀаккха и шен доттагӀа ву аьлла, вахана хилла и вай пайхамар новкъарло я, цунна туйнаш до. Шаьшшинна юкъаметтиг ца Шаьшшинна ца йохуьйту. ТӀаккха Дала боху Къуръан чохь: «ويوم يعض الظالم على يديه». Шен куьйгех ца деттачу дийнахь зулам дечу дас. И хьалха дехьа, шен куьйгех цергаш етташ, цергаш туьйсуш де догӀур ду хьуна, кхана догӀу долчу къематехь зулам дас. «يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Цо эр ду хьуна: «Да виса-кх, со хила велира-кх, Делан элчанца некъ лаьцна хила велира-кх со. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Сан дакъазалла, со хила велира-кх хьанех доттагӀа лацанца. Тахана элчан новкъарло я, саллаллаху, цуьнан некъах вогӀу цхьа таг бахьана долуш, цхьана таг дош бахьана долуш, дуьне чохь Делан шариӀатах галволий, яхьна юьхьне доттагӀчунне я дуьненан дахна дуьхьа цхьа болх бо шарӀах галволий, Делан некъах галволий. Цундела и цхьанех бохург дина и доттагӀа лаьцна ма велира со бохуш де догӀур ду хьуна царна. «لقد أضلني عن الذكر», Делан Къуръанах со тилийра цо, эр ду хьуна цо, «بعد إذ جاءني», деанчул тӀаьхьа соьга, «وكان الشيطان للإنسان خذولا», шайтӀано адам ма деэш дехьа дӀатосуш ду хьуна. Тахана дуьне чу ша бохург дайтахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь шайтӀан цхьа а дахам хир дац шу, шу шайтӀан некъа тӀехь хӀиттахь аьлла. Цуьнан хьокъехь иштта и шен доттагӀа бахьана долуш вай пайхамар новкъарло йина цо, Ӏалайхиссалам, хӀинца дуьненахь муьлха доттагӀа велахь, муьлхачу хӀуманна делахь, шарӀан некъах цхьана тагана юьхьний делахь, дуьненан даьхний бахьана долуш зулам дац цхьа некъ бахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь и мохь беттар бу-кх цо. Да виса-кх, хьанех даьхнах а Ӏехавелла, я хьанехца долчу доттагӀах а Ӏехавелла, хьенех доттагӀа лацаза велира со, пайхамар лаьцна велира ас, тӀаккха цуьнца некъ лаьцна велира ас бохуш, шен дакъазалле кхойкхур ю. Асвад, бехк ма биллахь, хьо юкъа цхьа хаттар лур дара ас хьоьга. ХӀинца И аят ахь хӀинца деш долу оцу Убайя, Ӏукъбати хьокъехь доьссина далахь, вайна догӀуш дуй иза вон дотта хила везаш болчу? Массо а замана Къуръан доссар бахьана, мичча бахьанийн доьссина делахь, лафз дуй, оцу аят дош юкъара маьӀна долуш ду. Муьлххачу хенна дила, аккха сабаб нузул олу, и доссар бахьана хӀуъа де, и бахьана вайна хӀун хаийта? Хьенан хьокъехь доьссина ду аьлча, маьӀна кхета, тӀаккха оцу, оьрсийн маттахь аьлча, и применять дан, шен метте и аят даийта, цуьнца кӀорге маьӀна тӀекхиа, и нийса цуьнах кхета, и гӀо до цо вайна. Амма цуьнан дош а, цуьнан хьукма массо а заманна, массо а нахана оцу кепара хӀума лелош массарна долуш ду. И Убай тӀаккха цул тӀаьхьа халф кӀант Убай, элча волчу вахана тӀаккха, цхьа йохкаелла даьӀахкий эцна. Атаелла йолуш йолу йохкаелла даьӀахк эцна, пайхамар волчу а вахана, цо аьлла: «يا محمد، أنت تزعم أن الله يبعث هذا بعد ما أرم». Хьо ву-кх дов деш, Дала хӀара хӀума денйина гӀоттор ю боху ахь йохкаеллачул тӀаьхьа. ثم فته في يده, тӀаккха шен куьйгахь этира цо. Ахьа ара а эрина, ата а эта, хӀуп аьлла, куьйга мох тоьхна, и чаннина хьала а айина, элча волчу дуьхьал, и цуьнан агӀонгахьа и айина, и цо хӀуп а аьлла, шен куьйга и даьӀахкаш аьтта йолу, цунах чан йина, иза дӀаса а кхоьссина, тӀаккха элчано, и хӀума ша динчул, хӀара хӀумаш Дала денйийр ю боху ахь, элира. فقال رسول الله: نعم، أنا أقول ذلك. Элчано, со и бохуш ву-кх, элира боху. يبعثه الله وإياك بعد ما تكونان هكذا. Хьо и хӀума Дала иштта чан хила яйнчул тӀаьхьа ши-шиъ гӀоттор ду боху ша. Массо а гӀоттор ву ша боху, цул тӀаьхьа Дала хьо жоьжахати чу вуллур ву боху ша, элира. ТӀаккха Дала Къуръан чохь, сурат Ясин чохь далийна-кх вайна: وضرب لنا مثلا. Вайна кицанаш Дала до цо, оцу керстано. Цуьнан хьокъехь ду-кх, и санна волчун хьокъехь, массеран хьокъехь догӀуш ду-кх вай ма-аллара. ونسي خلقه, шен кхоллар дицдина цо, ша тийнах кхоьллина, кхин букъ тӀера хьадаьккхина долуш, букъ тӀумах хих кхоьллина волу ша вицвина цо. قال: من يحيي العظام وهي رميم. Ванах, хӀара даьӀахкаш хьан денйийр ю те, йохкаеллачул тӀаьхьа, боху цо. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Дуьххьара уьш кхоьллинчо денйийр ю алахь уьш. وهو بكل خلق عليم. Ша кхоьллина долуш долу дерриг а халкъ девзаш хууш ву алахь и Дела. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. Сийначу хен чуьра шуна цӀе латуьйтуш Дела ву иза. Хенах даьтта долийта Дала. Хийла вай хьуьн чохь хӀинца цӀе йицъелла, суна цхьа дечигаш вай хьалхалерш баккхийчара дийцарх, цӀе латош дечигех, и дечигаш хьовза а йой. Сийна ю иза. ТӀаккха хи ду цуьнан чохь. فإذا أنتم منه توقدون. И сийна дечиг йошнехь, и баьццара сийнал и йошнехь, цуьнах цӀе латайо аша. Иштта волуш волу Дела ву алахь, шу денверг, иштта ницкъ болуш волу аьлла, Къуръан аят дац. Цул тӀаьхьа Делан элча КаӀбана го боккхуш волуш, Асвад ибн ал-МуттӀалиб бохуш верг, тӀаккха МугӀайрат кӀант Валид, Халф кӀант и вай вийцина Умайят, Ваил кӀант Ӏас, уьш виъ баккхийнаш хилла, церан тхьамданаш хилла, тӀаккха хенаш йолуш нах хилла, уьш и эли, тӀаккха пайхамарна дуьхьал бевлла. Уьш цара аьлла, и тӀаваф деш ву: هلم, хьаволахь хьайн, فلنعبد ما تعبد. Ахь Ӏибадат деш долчун оха Ӏибадат дийр дара, оха Ӏибадат деш йолчу хӀуманна ахь Ӏибадат дийр дара. ХӀара дин иштта доькъур дара вай. Хьо а, тхо а вай динехь тӀаккха декъах хир дара вай. Вовшийн тӀаккха дегабаамаш хир бацара. Нагахь санна ахь Ӏибадат деш йолниг дика елахь, оха Ӏибадат деш йолчу хӀуманел а, хӀо жӀарел, цӀунел дика велахь, я ахь Ӏибадат деш верг. ТӀаккха тхайна цуьнан хила дезаш долу ирс дакъа оха хьаоьцур дара. Нагахь санна оха Ӏибадат деш дерг, ахь Ӏибадат деш волчул гӀоле делахь, и тхан жӀарш хьайн догӀуш долу дакъа хьаэца, хьайн ирсан дахилла дӀахӀуттур вара хьо, аьлча Къуръан чохь Дала суратул Кафирун, قل يا أيها الكافرون боху сурат доссийнарх, ахь алахь, хӀай Делан элча. ХӀай керстанах алахь: لا أعبد ما تعبدون, аша Ӏибадат деш йолчу хӀуманашна ас Ӏибадат дийр дац. ولا أنتم عابدون ما أعبد, ас Ӏибадат деш волчу хӀуманашна аша Ӏибадат дийр дац. ولا أنا عابد ما عبدتم, аша Ӏибадат динчу хӀуманна тӀейогӀучу заман чохь, ولا أنتم عابدون, ас хӀинца дечу тӀейогӀучу заман чохь Ӏибадат цхьаьний кепара, хӀо заман чохь, тӀейогӀучу заман чохь, аша я аса вовшийн Ӏибадат деш йолчу хӀуманашна Ӏибадат дийр долуш дац. لكم دينكم ولي دين, шу шайн дин ду, сан сайн дин ду. И бохург ду, АллахӀ воцчунна, нагахь санна ас аша Ӏибадат деш йолчу жӀаршна Ӏибадат ца дичахь, аша АллахӀ воцчунна Ӏибадат дийр долуш дацахь, я АллахӀ Далла Ӏибадат дийр долуш дацахь, царна Ӏибадат дичий бен, шу дин, шу суна хьашт дац, и шайн дин шайна, со сайн динехь ву, сайн динехь нисвелла ву, элира. Иштта Абу ЖахӀил хьокъехь доьссинарг. Абу ЖахӀил волчохь, тӀаккха Дала Къуръана чохь вайна цхьана сурат чохь, тӀаккха сурат Духан чохь, кхечу сурат чохь хьахийна, закъум олуш стом бу, къаьхьа стом бу иза, Ӏаьрбийн махкахь уьш дуьненан стом бу иза, амма ялсаман чохь готтура и биъ, жоьжахати чохь и биъчи, кийрахь мел йолу чуьйраш цо хада а еш, кийрара иштта ара а бийр болуш, цул тӀаьхьа царна и баийна ца Ӏаш, и стом баийна ца Ӏаш тӀе йоькуш, даьттина йоькуш ма ву, уьш санна уьш юттуш, оццул оцу кепара жоьжахати чохь хин болуш болу хен бу иза. И хен Дала хьахийна аьлча, Абу ЖахӀил, Дала Къуръан чу кхерам тосуш хьахийна бу иза, и хьахийна аьлча, Абу ЖахӀил аьлла хилла: «ХӀай къурайшийн тоба, هل تدرون ما شجرة الزقوم؟ И закъум хен хӀун хен бу хаьий шуна? Мухьаммада шуна кхерам туьйсуш болу жоьжахати шуна закъум бохуш хен хир бу», боху цо аьлча, цара элира: «Дера, ца хаьа тхуна-м», аьлла. Абу ЖахӀил элира: «Уьш Мадинатара Ясриб шахьарера кепа тоьхна йолу хурманаш ю-кх, шайн даьттанца тойина йолуш, дихнаш хурманаш ю шуна, и цо буьйцу тӀом бац, хен бац шуна», аьлла. «Валлахь, и вай тӀе ма кхаьчнехь, вай и буур ма бу. И баа лур бу, дукха аьхна хир болуш хен бу шуна, стом бу шуна», аьлла. Дала тӀаккха Къуръан аят доссийна-кх: «إن شجرة الزقوم», и закъум олуш хилла болу и хен, «طعام الأثيم», къа деш хилла болчу нехан даар ду иза. «كالمهل», даьттина йоькхуш санна, боху йисина даьтта кхехкича, гуттар а йовхалуш ю-кх уьш. «يغلي في البطون», гӀаш чохь кхехкаш хилла йолу, тӀаккха даьттина йоькхуш санна, ша оцу хьийзор волуш, оццул чӀогӀа вагор волуш, кийрахь кхехкаш, «كغلي الحميم», тӀех довха хилла долу, дуьне чу кхидовниг хи хир доцуш кхехкаш хилла долу хин барамехь оцу кийрахь кхехкаш йолу йоькхуш санна, царна кийрахь иштта чуьйраш хедош кхехкаш хен хир бу иза. «وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن». Къуръан чохь Дала кхечу сурат чохь боху, Суратул Исра чохь: «Оха хьуна гайтина хилла долу и гӀан ма дацара, оха хьуна гайтина, нах зерхьама бен». Иштта Къуръан чохь хьахийна хилла болу, и неӀалт аьлла хилла болу, и закъум олуш болу хен, и стом ма бац, нах зе, бакъдечо бакъдан, бакъ ца дечо бакъ ца дан, уьш зерхьама бен оха хьахийна бац. «ونخوفهم فيما يزيدهم، ونخوفهم», оха царна кхерам ло, боху Дала, «فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا». Оха кхерам моццаза ло оцу шайн тиларехь кхин совбовлар бен. ТӀаккха кхин гуьнахь долуш хӀума дац церан, кхин совбовла уьш, боху. ДекъазбевллагӀа нах хилла-кх уьш. Иштта Валид ибн ал-МугӀайра юха элчанций лаьтташ хилла. Делан элча цуьнца къамел деш хилла-кх тӀаккха. ТӀаккха хӀунда и Валид церан тхьамда а волу дела, цуьнан даше царна дукха меттигашкахь вай хьахийна а вина, иза массо а меттехь цунна дага а ца догӀуш, цо лела а ца деш хӀума хилла а дац, оцу пайхамарна новкъарло хилийта. Иштта вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнций лаьтташ делахь, бусалба динчу вогӀур вацара те, ийман дилур дацара те, и церан элий тхьамда а волу дела, цо аьллачуьнга къурайшаш ладугӀу дела, цуьнга ийман дилларг сатуьйсуш, цуьнца лаьтташ волуш, иштта и воллуш, тӀаккха Умму Мактум кӀант юххе дӀавоьдуш хилла, бӀаьрзе хилла иза. ТӀаккха цунна и шиъ гуш ца хилла, цуьнца лаьтташ верг мила ву ца, и Делан элчане вист хилла-кх и Умму Мактум кӀант. ТӀаккха хӀунда аьлча пайхамаре шена Къуръан дешийта лууш хилла иза. ТӀаккха пайхамарна жима и даздела-кх, хӀунда аьлча иштта цо гатто йина, цунна хӀокхунна хӀара дӀавадарна кхоьруш, хӀокхунна Къуръано хӀара боху, Дала хӀара боху бохуш, иштта и билгалдоккхуш волуш, тӀаккха шен новкъарло йина пайхамарна реза ца хилла-кх эццахь и цо ша юкъара ваьлча. ХӀунда аьлча Валиде ийман дилийта гӀерташ волуш, и бусалба динчу варгал сатуьйсуш волуш, шен новкъарло йича. Иштта юха-юха шега вист хилла ваьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀичӀишка а вахана, Ӏада а витина дӀавахана-кх. ТӀаккха Дала «عبس وتولى» аьлла, пайхамарна жима иштта бехк беллаш, чӀичӀишка а вахана, букъ берзийна дӀавахара иза. «أن جاءه الأعمى», бӀаьрзе стаг шена тӀевеача аьлла. Цундела Дала ийман диллун доцург Ӏадда а витий, хьайгара ийман дилла гӀерташ тӀевеанарг, оцуьнга вист хила везаш хилла хьо, оха хьо кхерам бала вахийтина ву, цхьаъ вукхул толо я вукхунца къастийна билгалваьккхина а вац хьо. И Валид, эла верг, лай верг, ша верг цхьатерра дине кхайкха везаш ву хьо, хьо лоьхуш хьайна тӀаьхьаваьлларг вуха ма толахь, цунна дуьхьал ма виллахь аьлла. Иштта цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь суна бехк биллинарг, шен хьокъехь аят доьссинарг олий, вистхуьлуш маршалла. Массо а агӀор и Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, нисвеш хилла-кх Дала аят доссош. Цунна хьокъехь вай пайхамарна самукъанена церан хин йолу, тӀаккха царна хин йолу жоьжахати чекх е, иштта бусалба нахана оцу тайпана зуламаш лелийча, Делан элчан некъах новкъарло, некъ дӀакхайкхо гӀерташ волчу стагана новкъарло йинчу нах иза аят хьокъехь бу, церан хьокъехь ду иза, царна иза жоьжахати хир ю. Делан элчан хьадисах, суннатах ца везаш волчу стагана, оцунна новкъарло еш волчу стагана, дин дӀа ца дахийта гӀерташ, муьлххачу агӀор дуьхьало еш волчу стагана, догӀанца йойла цо, дашца йойла цо, къоламца йойла цо, мичча агӀор йича а, туьрца йойла цо, тӀамца йойла цо, оцу нахана иза жоьжахати хир йолуш ю-кх. Дела реза хуьлда, Асвад, доккха хӀума ду-кх шен хьокъехь, шен цӀарций дакъаза вер ву аьлла аят доссар. Дала лардойла вай жоьжахатенах. Асвад, рогӀера хаттар хир дара, яханчу передачашкахь вайшимма дийцира-кх, цкъа мацах Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, асхьабаш Эфиопе бахана болуш болу. Церан хьокъехь хилларг хӀун дара, церан кхидӀа долу дахар муха хилира, церан хилларг хӀун дуьйцу жайнахь, цунах лаьцна ала. Иштта цул тӀаьхьа Хьабашера цхьаберш юхаберзар нисделла. Уьш цӀа бахкар хӀунда нисделла, царна хабар кхаьчна хилла. Маккин охӀлано ийман диллина боху, уьш бусалба дин чу баьхкина боху аьлла, оцу хьабашойн Эфиопи махка хабар кхаьчна. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш цӀа берза буьйлабелла. ТӀаккха цӀа богӀуш дикка нах берг ца баьхкина, уьш цхьа 30 герга богӀуш. Уьш цӀа богӀуш, Макке улле герга баьхкичахьа юха царна тӀе хабар кхаьчна, бакъ ца хилла, харц хилла, Макке охӀлано ийман диллина бохург бакъ дац. ТӀаккха оццул генара цӀа баьхкина болу юха баха аьтту бац церан. ТӀаккха оцу заманчохь хӀун хилла, Макке чохь болу наха муха делахь, церан Ӏадаташ хилла-кх, тӀевеанарг тӀелацар, хьаша дайна хьешалла дар, хьошалла дар, иштта таг, гӀаддайна таг, чӀирх ведда веана таг, бохам хила веана таг, со тӀелацахьара, хьайн гӀонкӀел лацахьара со аьлчи, цунна и гӀонкӀел лоций, цо кхайкхош хилла-кх, хӀара таг ас тӀелаьцна сан гӀонкӀелхьа ву аьлчи, цхьа дац цунна новкъарло ян, цо шеца бина барт ларбичхьана, цу нахана кхин оцу ша чу воьссинчу юьртахь, махкахь зулам ца дичхьана, оцу стагана цатам бан йиш йолуш ца хилла, бакъо ца хилла цхьанна де. Оцу иштта шайн пачхьалкх яцахь, Ӏадаташций закон эр ду-кх цунна, Ӏадат къанун хилла иза, тӀаккха шайн гӀонкӀел лоций, иштта машар ло я маьрша вуьтуш хилла-кх оцу юьрта чохь таг. Вай махкахь хилла-кх тохара чӀир тӀееачи, луралла деачи, нехан юьрта а воьдий, тӀе а лоций, оцу юьрта чӀирхо тӀаьхьа веачи, вейта а ца веача, оцу юьрта чу ван йиш йоцуш, ларван везаш, нехан юьрта веана таг, иштта и Ӏадаташ хилла-кх оцу заманчохь. Иштта кхин дан хӀума а ца хилла, юхабовла меттиг а ца хилла, тӀаккха къайлаха цхьацца нехан Ӏуналлий кӀел дехар а дина, Дела, шай-шай тӀелацахьара, хӀо Макке чу иштта генара цӀа даьхкинера аьлчи, и шайн Ӏадат хиларан тӀера цхьацца мо цхьацца тӀе а лоцуш, ша тӀелаьцна волу таг, и шайн мостагӀа велахь тӀелаьцнах, хӀара таг сан гӀо кӀеллахь ву аьллачул тӀаьхьа, сан подзащитный ву аьллачул тӀаьхьа, и таг хьан вайш йолуш ца хилла. Бусалба буй хууш тӀелоцуш хилла цара. Бусалба буй хууш, иштта тӀаккха шайн тӀелаца меттиг а къайлаха, цхьаццанна тӀе а воьдуш, ша тӀе а лоцуш, цул тӀаьхьа ша маьрша ваккхийта, юха баха генара хьан баьхкина бу. Некъахь гӀирс беза, юург еза, мерг еза, дӀабаха хи, хӀорд бу, хӀорд хадо безаш бу. Иштта хало долу дела, иштта и болх бина цара, иштта цӀа баьхкинчарна юкъаха, юкъара дуккха нах хилла, делахь вайна буьйцуш, гӀарабевлла бевзаш, Ӏусман бин Ӏаффан, цуьнан хӀусамнана, вай пайхамар йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рукъият, Абу Хьузайфат, иштта цуьнан хӀусамнана Сахлат, дуккха адам тайпана хӀо тӀехь иштта вайн дагардина ду, уьш муьлхачу тайпана, муьлхачу гора тагга къурайши тайпана цӀа веана вара аьлла. Уьш ша берриге пайхамар асхьабех оцу хьабашой латте цӀа веанарг 33 таг вара аьлла. Иштта гӀона кӀел машарца веанарг, цхьаццанна гӀона кӀел веанарг Ӏусман, МазӀун кӀант, вайн даима вуьйцуш ву, важа Ӏусман вацара, Ӏаффан воӀ воцуш, МазӀун воӀ ву. Иза оцу вай вуьйцуш волу уггар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀех дуьхьал ваьлла волчу Валида, МугӀайрат кӀант Валида Ӏуналлица, цо шен гӀона кӀел а лаьцна, иштта цуьнан гӀона кӀелхьа ву аьлла, цо ларвеш ву аьлла, и чу веана Ӏусман бин МазӀун. Абу Салматта, Ӏабдул Асад воӀ ву, иза Махзум тайпана волуш, иза Абу ТӀалиба Ӏуналлий кӀел веана, цуьнан гӀона кӀеллахь ву ша аьлла, дӀа а кхайкхийна, иза, хӀунда аьлча Абу ТӀалиба йиши, Бурратта йиши бохуш йиша хилла, цуьнан воӀ хилла, цуьнан кӀант хилла. Иштта уьш чу баьхкина. Цул тӀаьхьа и Ӏуналлаш хьаэццехь царна гуш дерг хӀун хилла? Шаьш цхьана нехан гӀона кӀел а дахана, хӀинца хӀо заманчохь виза а елла, бусалба пачхьалкх чу таг веачахь, и мел копур керста велахь, и муьлхачу динехь велахь, и тагга цхьана таг приглашение яийтина. И таг бусалбанех дазо, лайно и валийна кхайкхина веана велахь, и бусалбанех дазо хьаьшшехь, я пограничный контроль йолу, и чу ваийтина, бусалба цхьана таг, я лайно и веанехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис ду, يسعى بذمتهم أدناهم. Уггар лахарниг таг тӀелаьцна и чекхдаккха дезаш ду. Цундела таг чу веачи, и таг маьрша хила везаш ву-кх, цо оцу пачхьалкхан низам, закон лардеш хилчхьана, цхьана де оцу стагана новкъарло езаш йолуш дац. Иштта оцу Ӏусмана бин МазӀун, Абу Салмата, Абу Бакр Сиддикъ, оцу наха иза Ӏуналлий кӀелахь, уьш Абу Бакр Сиддикъ дӀавахана вацахь, иза цу новкъарло йо дела, дӀаваха гӀоьртина хилла Макки чуьра. Иштта оцу нахана Ӏуналла делла, амма шаьш гӀо Ӏуналлий кӀелахь белахь, кхиболу вала да воцуш, тӀелаца стаг воцуш берш хьийзош гуш хилла-кх царна. Иштта оцу Ӏусмана, МазӀун кӀант Ӏусман хьокъехь ду, пайхамар асхьабаш болуш болу бала гуш хилла цунна. ХӀара Валидас элано тӀелаьцна ву, хӀокхунга цхьа а да хӀума ала йиш йолуш вац. Амма бисина пекъарш хьийзош гуш хилла цунна. Ӏуьйранна, суьйранна ша оцу МугӀайрат кӀант Валида тешам кӀел а вахана, маьрша а волуш, ша дӀасалелаш, оцу некъашка, Макки урамашка хьийзош шен накъостий, элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуш хилла цунна. Цо аьлла: «Валлахи, аьлла, дуй биъна цо, сан Ӏуьйранна дӀавахар, сан суьйранна маьрша а волуш цӀа вар, Делан шиъ вешнехан Ӏуналлий кӀелахь а волуш со, сан накъостий, сан динан вежарий, Хьийзош, бале лоьцуш болуш, Делан динан хьокъехь хьан со лелар ма боккха сан сина эшам бу иза, сан гӀийла хилар, сан ийман гӀийла хилар ду-кх иза аьлла, ойла йина цо. Ша-шега и къамел дина, копур керста Дела шиъ веш стаг Ӏуьналле кӀел вахана, со маьрша ву, сан накъостий етташ хьийзош бу аьлла. Иштта оцу шен гӀона маршо шена елла хилла волчу Валид волчу вахана цо аьлла-кх: «Я Аба Ӏабд-Шамс», аьлла. Ахьа айхьа делла дош, хьайн машар, ахьа шена делла дош, сан тӀелацар, сан гӀон кӀел со лацар кхочушде ахь. Цхьана хӀуманна тӀехь шалгӀо ца йи ахь. Ас тахана и ахь сайна делла долуш долу гӀо, хьан машар, ахь со машар, гӀон кӀел лацар, хьуна дух туьйхи ас, хьан Ӏуьналле кӀел дӀавели со. Аьлла оцу мазӀун кӀант Ӏусман. ТӀаккха Валидас аьлла: «ХӀай сан вешин кӀант», шен тайпана, къоман олуш ду-кх. «Цхьаммо ца там бина те хьуна, ас нахалахь дӀакхайкхийна а долуш, хӀара са куьйга Ӏуьналле кӀел хьу шуна, хӀо тагана аша новкъарло мегар дац аьллачул тӀаьхьа сан наха, цхьана дас хьуна ца там бина те?» аьлча, ца бина аьлла. Амма суна Делан Ӏуьналла деза, Делан гӀон кӀел вала лаьа суна. Со АллахӀ Дела воцчунна цхьаьллиг цхьана гӀон кӀел вала лууш вац, хьан гӀо ца оьшу суна. Аьлча оцу Валидас аьлла: «Делахь маьждиге дӀагӀур ву вайшиъ, вало шайн КаӀба тӀе гӀур ву вайшиъ», аьлла. Нахана ас хьуна, нахана гуччохь адам гулдина кхайкхийна, ас хьо ларвеш ву, сан гӀон кӀеллахь ву хӀара стаг, сан Ӏуьналле кӀелахь ву аьлла. Иштта айхьа сан Ӏуьналла дух тухуш ду, къобал ца до, со реза вац аьлла, нахана кхайкха а деш хаийта, хӀунда аьлча со эла ву, тахана нахана ас ахь вайшинна дина къамел, хьо сан гӀоналле кӀелхьара, Ӏуьналле кӀелхьара дӀаваьлла аьлча, хьажахь оцу Валид тӀелаьцна хилла волчу стагана Ӏиттарш йо, Валид дош ца хетар ду-кх аьлла, сан олаллина, сан сийна цигахь бехк хир бу аьлла, нахана кхайкхо деза ахь, вала аьлла, дӀа а вахана, иштта вахана цаьршимма оцу КаӀба долчу маьждиган чу а ваьлла, мохь тоьхна-кх тӀаккха оцу Валида: «ХӀара Ӏусман шуна ма-хаъара, ас сайн Ӏуьналле кӀел лаьцна вара, тахана ас шена сан Ӏуьналла, со гӀо-накъосталла дух туьйхи хӀокхо», аьлча, бакълуьй аьлла Ӏусман, иштта да дара шуна аьлла. ХӀара санна тешаме волуш, шен дош лардеш, комаьрша волуш стаг вайна вац, оццул комаьрша стаг ву хӀара. ХӀара Валид, Дела шиъ веш велахь, хӀокхо шен дош кхочушди, со ша тӀелаьцчхьана цхьана хӀуманна суна новкъарло йина я яйтина стаг вац. Делахь, суна АллахӀ Дела воцчуьнгара гӀо-накъосталла ца оьшу, АллахӀ Делица, цуьнгара деза суна Ӏуьналла, гӀо, тахана ас хӀокхо сайна делла хилла долу гӀо-накъосталла, хӀокхунна гӀон кӀел вахар дух туьйхи, ас иза дӀадели аьлла, и Ӏусман дӀавахана. Иштта и къамел лелачу хенахь оцу Ӏусмана церан мажлисехь хиъна Ӏаш цхьа шаӀир хилла, байтанча, Лабид цӀе йолуш, РабиӀат кӀант. Оцо байт аьлла-кх, оцу Ӏусман АллахӀ Дела воцчуьнгара гӀо-накъосталла ас къобалдеш дац, тахана ас хьан машар, хьуна хьан куьйгалле кӀелахь тешаме хилар ца оьшу суна, Дела воцчуьнгара гӀо ца оьшу суна аьлла дӀаделча, «ألا كل شيء ما خلا الله باطل» аьлла, байт аьлла. АллахӀ Дела мел воцург дерриг хӀума доьхна, дугӀур долуш, дӀадер долуш ду-кх аьлла, оцу Лабица мохь тоьхна, шен байт олуш, оцу Ӏусмана аьллачу дашнех асар хиллехь, цкъа Дела воцург дерриг хӀума дӀадер долуш ду аьлла, и байт аьлла. Ӏусмана тӀаккха бакълуьй хьо аьлла, мазӀун кӀант. ТӀаккха тӀаьхье шолгӀа байт аьлла цо: «وكل نعيم لا محالة زائل». Дерриг Дала делла ниӀмат шеко йолуш дӀадер долуш ду аьлча, харц луьй хьо аьлла Ӏусмана. Дала делла ниӀматаш дерриг дӀадер долуш дац хьуна, ялсаманин ниӀмат цкъа а дӀадер долуш дац хьуна аьлла, цуьнан дешнаш дохийна оцу мазӀун кӀанта. ТӀаккха Лабица аьлла: «ХӀай къурайшийн тоба, хӀинццалц шу мажлисехь охьахиъна волу стаг деш долчу къамелан дуьхьало еш стаг ма вацара, со шуна юкъахь Ӏаш волуш, хиъна Ӏаш волуш, цатам байти-кх аша суна, хӀокху тайпана къамел дайти-кх аша соьга?» Аьлча цхьана стага аьлла тӀаккха: «Витахь, сонта стаг ма ву иза. Ша санна хилла болчу сонта нахах а кхетта, тхан дин Ӏадда а дитина, лелаш волу, дӀакъаьстина болуш, уьш цаьрга бохуш долчу дашах цхьа а новкъарло ма хилалахь», аьлла. И аьлча Ӏусман, мазӀун кӀант, юха церан дашана дуьхьал дош далийчахь, церан дов даьлла, дов даьлча, оцу къонахчо хьала а гӀиттина, оцу къурайшийн буй тоьхна бӀаьрг сенбина Ӏусмана, оцу мазӀун кӀанта. ТӀаккха МугӀайрат кӀант Валид хилла цигахь, и тӀелаьцна хилла волу хӀокхо, юха цуьнан машар а, цуьнан хьан гӀо-Ӏуналла ца оьшу шена аьлла, дух тоьхна хилла волу Валид. Валидана и гуш Ӏаш волуш, цо аьлла: «Хьажал, сан вешин кӀант, ас элира хьоьга, хьо сан гӀо-Ӏуналле кӀелахь хӀинца висина хиллехьара, хьуна кхин оьшуш хӀума а дацара хьуна. Важа бӀаьрг, хьайн бӀаьрг меттахь буьсур бара хьан. ХӀинца цхьа бӀаьрг лазий хьан», аьлча, Ӏусман, мазӀун кӀант, дуй беха: «ВаллахӀи, хӀара сан лазийна хилла болу бӀаьрг санна, и важа бӀаьрг, могуш берг лазо лууш ву-кх со Делан некъехь. И шиъ и лазийча мегаш ву-кх со. ХӀинца хӀара бара-кх сан лазабайта безаш берг. Делан некъехь, Делан динан хьокъехь и лазийчхьана суна мегаш бу-кх иза. ВаллахӀи, хьан гӀоналла, хьан Ӏуналла ма ца эшара суна, хьан хӀокху дуьнен чохь мел волчу стегалла сийлахь хилла волчу АллахӀан гӀоналле кӀелахь, Ӏуналле кӀелахь ву-кх со», аьлла. Иштта и аьлла, дика ду делахь, элира бах Валид, дӀавало хьайна дӀагӀо, бакъду хьуна луучу хенахь ас хьуна юха и сайн гӀо-Ӏуьналла дӀа ма лур ду, хьо ас гӀоналле кӀел, сайн Ӏуьналле кӀел лаьцна цхьа хӀокху къурайшийн де адамех цхьа да хьуна вистхир ваьхьар волуш вац хьуна аьлла, иштта и къамел хилира. Хьан гӀоналла юха тӀаккха а ца оьшу шена, АллахӀ Ӏуьналле кӀел хьо ша аьлла, иштта и пайхамар асхьабаша шена маршо йолуш царна новкъарло хуьлуш хилча, и ца дезах царна, иштта ша вала волчо Хаббаб ибн ал-Аратт ву моьтту суна, и цара и вуьйчу хенахь, цо аьлла дешнаш ду-кх, хӀинца пайхамар хьокъехь шайн кхин дан хӀума доцуш, ас и вевиш цуьнгара чӀир оьцуш бохкуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха маьрша шен чохь Ӏаш ву, хьуна хӀара болх беш бу. Хьайн метта хӀинца и хуьлуьйтур варий аьлча, валлахӀи, Делора, вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Мухьаммадан когах Ӏотталуш, къахцул долуш, къахцало и лазош волуш, ша шен доьзалций могуш-маьрший волуш Ӏе лууш ма вац ша бохуш. Оццул чӀогӀа оцу пайхамарна, пайхамар асхьабашна хуьлуш болу ницкъ ца лалуш, иштта ша тӀелаьцна волушшехь, и машар, церан машар, церан Ӏуьналла духатоьхна цо. Иштта Абу Салма, оцу Ӏусман санна, иза Хьабашера цӀа веана волуш, цхьаммо иштта гӀо, Ӏуьналла дезаш иза хилла-кх, Абу ТӀалиб тӀелаьцна хилла иза, шен йишин кӀант ву аьлла. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалиб тӀелаьцчи, цуьнан тайпана нах Бану Махзумша бахана: «يا أبا طالب، لقد منعت منا ابن أخيك محمدا». Хьайн вешин воӀ Мухьаммадан муха туьйхира ахь? ХӀара тхан тайпана ма вара, хӀара хӀунда вухаветтахь тхо, хӀара хӀунда ларвеш вара, хьалава аьлла. Абу ТӀалиб аьлла: «ХӀара соьна тӀе а веана, сан гӀо-Ӏуьналла дезаш, соьга ша тӀелаьцна аьлла ву хӀара. ХӀара сан йишин кӀант ву. Тахана ас сайн вешин кӀант, йишин кӀант вухатухуш ца хиллехьара, вешийниг тухур вацара. Цундела ас сайн вешийниг юхатоьхна дела, сайн йишин кӀант шух вухатуху, ас ларво хӀара. Ас сайн куьйга Ӏуьналле кӀел лаьцна ву, хӀокхунна хӀума дахь мегар дац». Абу ЛахӀаб аьлла: «ХӀай къурайшийн тоба, хӀокху воккхачу стага, хӀо шайхо, шен ваша ву-кх цуьнан, Абу ТӀалиб, Абу ЛахӀаб ваша ву, хӀинца дукха тӀехваьлча санна ца хета шуна. Шу хьаваьлла ваьлларг, хӀокхо Ӏуьналла ду аьлча, ша-ша хьалха вийла а гӀерташ, хӀокхунна чу хьавита ма ду шу, хӀокхунна Ӏуьналле кӀел ван гӀерташ. Массо а хӀокхунна тайпана нах, со, кхин верг Ӏадда а витина, ша верг хӀара айина лелаш ду-кх шу. Е хӀара болх Ӏадбуьтур бу вай, е хӀокхо бох бохург деш, е хӀокхунна тӀаьхьахӀитта дезаш ду-кх вай», аьлла, реза воцуш. ТӀаккха цара аьлла: «ХӀан-хӀа, хьуна ца дезаш долу хӀума дийр дац оха, хӀай Абу ЛахӀаб», аьлла, хӀунда аьлча и шайна гӀо деш волу дела, пайхамар деваша хилчи, пайхамар и дуьхьал ваьлча, царна иза доккха гӀо ду, цундела и шайна оьшурна волу дела, Абу ЛахӀаба дош ца эшо, иштта, тӀаккха цуьнца и къамел хилла, уьш дӀабахана. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъа, Дела реза хила цунна, цунна тӀе муха хилла, иштта и ницкъ болуш, цунна чӀогӀа гатто еш, хьийзош хилла и Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, Хьабаши дӀавахана вацахь. Иштта шен цатам дукха тӀехбаьлчи, къурайшийн эли, ша берриге Делан элчанна, цуьнан асхьабашна дуьхьал бевлла, Делан элча тӀелаца, цуьнан деваша Хьамзат, кхин верг волуш, хӀокхунна Абу Бакр Сиддикъан жима тӀаккха шена агӀонгахьа новкъарло хилчи, Делан элчане пурба даьккхина цо хӀижрат дан вахийтахьара ша. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна пурба а делла, мухӀажир хилла Абу Бакр Сиддикъ хӀижрате ваха араваьлла. Иштта цхьана дийнахь, шина дийнахь некъ бинчу хенахь, оцу Бану Кананат ха волуш, царна юкъахь кхо тайпа хилла барт бина: Бану ХузаӀаташ, Банул Мусталакъ олу церан, тӀаккха Банул Хьарис, тӀаккха Банул ХӀавн олуш болу, и кхо тайпа, и кхо гар вовшах а кхетта барт бина, цара шайн эли волуш хилла Ибну ДугӀунна бохуш цхьа керста. ТӀаккха и веана Абу Бакр Сиддикъана шина дийнахь цо некъ беш дуьхьал Ӏоттавелла, новкъахь дуьхьал кхаьчча, цо аьлла: «Ахь хӀун до, Абу Бакр, хьо стенга ваха ваьлла ву?» аьлла. Цо аьлла: «Сан наха араваьккхина со, сан наха новкъарло еш, цатемаш беш, ца витина араваьлла воьдуш ву со, гатто хилла оцу Маккех араваьлла ву ша». «Вай, хьо хӀунда воьду, хьох нахаца тарвала хууш стаг ву. ТӀедеанчу балийна, тӀебеанчу балийна, гӀайгӀанна дуьхьал накъост хуьлий, хьайн нахана дӀахӀуттуш ву хьо. Ахь диканиг деш ву хьо даима, тӀаккха нахана доцуш долу нагахь санна цхьана стеган аьтту бацахь, цунна и хӀума хилийта гӀерташ, иштта лелаш ву хьо, юхаверза хьо ма гӀо. Ас сайн Ӏуналле кӀел леци-кх хьо. Ас сайн гӀо Ӏуналле кӀел лаьцначул тӀаьхьа хьуна дуьхьал вала стаг вац», аьлла. Иштта цо тӀе а лаьцна, хьо ас хьийзойтур вац аьлла, и Абу Бакр Сиддикъ валош, и Ибн ДугӀунна юхавеана Макки чу. Иштта эццахь Ӏаш цо ван а веана, оцу Ибн ДугӀуннаца, оцу къурайшийн нахе мохь тоьхна аьлла-кх: «Ас тӀелаьцна ву шуна Абу Къухьафат, Абу Бакр Сиддикъ да ву, Абу Къухьафат кӀант ас тӀелаьцна ву, хӀара сан гӀо Ӏуналле кӀеллахь ву, варийша цхьаьна даьсса, диканиг бе, цуьнан цхьа хӀума гучу ма далийтойла, диканиг бе, вочу хӀуманах цунах дукха кхеташ, аш цунна новкъарло яхь мегар дац шуна», аьлла. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ шен маьждигехь цуьнан цӀийнах хӀоттаделла шен ламаз деш, Бану Жумахь тайпана юкъахь Ӏаш хилла иза, эццахь шен неӀарехь дина маьждиг хилла цуьнан. Эццахь шен ламаз деш Ӏаш хилла иза, дог дуткъ долуш стаг хилла иза, Къуръан деш воьлхуш хилла иза, Къуръан доьшуш воьлхуш. Иштта бераш, лаьш, зударий тӀех дехьа-сехьа буьйлуш, Абу Бакр Сиддикъ ламаз деш, Къуръан доьшуш, и воьлхуш гича, цуьнан кепе, цуьнан куьце хьоьжуш, хӀунда хӀара-м тхуна вевзаш верг вац, оцу Къуръано дуткъ дина-кх цуьнан дог бохуш, цо деш долчу Ӏибадате, цуьнан велхар кеп-куьце хьоьжуш, иштта Ӏаш хилла. Цул тӀаьхьа цунах питана дер ду шайна аьлла, къурайший нах хьала а гӀоьттина, и Ибн ДугӀунна волчу бахана, цара аьлла: «ХӀай Ибн ДугӀунна, ахьа хӀара тхуна цатам байта тӀелаьцна вара хӀара Абу Бакар. ХӀара ламаз деш ву, ара а хӀуттий, шен оцу неӀарел арахь маьждиг ду бохуш». Цул тӀаьхьа нах пайхамарна тӀедеанарг доьшуш гӀо. И деша ма волу, хӀара дог дукъалой воьлху, тӀаккха ша тайпана цуьнан цхьа кеп хуьлу адам тӀеозош. ТӀаккха тхо тхайн берех, зударех, гӀийлачу нахах хӀокхо зе, питане а бина, уьш тила а бина, шена тӀеберзорна кхоьру тхо. И шен маьждиг шен цӀа чу даккха алахь, цул тӀаьхьа шена луург дойла цо аьлла. ТӀаккха и Ибн ДугӀунна юха Абу Бакр волчу вахана, цо аьлла: «Делахь, Абу Бакр, иштта сайн накъана хьо цатам балар вина вацара хьуна ас тӀелаьцна. Тахана хьан меттиг езаш бац уьш, хьох цатам болу царна. И хьайн цӀа чу валахь, и хьайн маьждиг ламаз чу даккхахьара ахьа, цул тӀаьхьа хьайна луург дахьара ахьа», аьлла. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ аьлла: «Дика ду делахь, ас и чу доккхур дац, хьан Ӏуналла ца оьшу суна таханчул тӀаьхьа. АллахӀ Дела воцчун Ӏуналлий кӀел цуьнан гӀо доцург гӀо оьшуш вац ша, хьайн я гӀо, хьайн машар дӀаэца хьайна», аьлла. Цо шен тӀелацар цуьнга юха тоьхна, дӀаделла Абу Бакр Сиддикъ: «Ас хьоьга и дӀаделлий, суна и ца оьшу», аьлла. ТӀаккха Ибн ДугӀунна хьала а гӀиттина, тӀаккха дӀакхайкхина: «ХӀай къурайший, Абу Къахьафата воӀа, ас шена делла долу гӀо, машар ас шен тӀелацар духа туьйхи, хӀинца шайна луург дан маьрша ду шу, шайна ма товхьийзор ву аш», аьлла, шех ца везаш дина цо и бохург санна, хӀунда аьлча Абу Бакр Сиддикъа оццул шена Ӏибадат дан новкъарло еш хилчи, Делан некъахь шена са дегӀ кхоор доцуш хилла ву иза. Цул тӀаьхьа ийман хий сов даьлла, цо церан машар шун Ӏуналла ца эш шена аьлла, и Ӏаддитина. Иштта Абу Бакр Сиддикъана новкъарлонаш еш дӀалелаш хилла, цхьана дийнахь къурайший цхьа сонта дуьхьал кхеттакх цунна, Абу Бакр Сиддикъ КаӀбате воьдуш волуш, цуьнан латта, цуьнан коьрта латта чан йоьхкина цо. Валид хилла эцу дӀавоьдуш, вай вуьйцуш волу, Валид аьлла Абу Бакре: «Хьажахь, оцу сонтачу стага хьайна динарг ца го хьуна? И хӀунда дина хаьий хьуна цо?» аьлла. «Дера дина, ахь изза сонталла гайтина дела, хьайн дин ду бохуш, тхан дай динах дӀакъаьстира, хӀинца цундела хьийза воккху», аьлча, Абу Бакр Сиддикъ элира бах: «Ай Рабб, ма ахьламак, ай Рабб, ма ахьламак, ай Рабб, ма ахьламак», аьлла кхуза. «Я АллахӀ, везан Дела, ма собаре, ма кӀеда-мерза ву хьо, хӀокху наха и дуьйцуш, хӀара нах Ӏадда а буьтуш, цхьана ханна Ӏад Ӏаш ву хьо, я АллахӀ, ма кӀеда-мерза ву хьо, ма къинхетаме ву хьо», аьлла. Иштта и белхаш лелла царна. Асвад, хьуна Дела реза хила. Юха-юха Дела реза хила хьуна. Дала оцу Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал хьаэца тавфикъ лойла вайна. Амин. ТӀейогӀучу передачехь Делан пурбанца кхин дӀадуьйцур ду-кх вайша. ИншаАллахӀ. Махкахой, цу тӀехь вай таханлера передача оха ерзайо. Дала мукъалахь, тӀейогӀучу передачехь гур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.